Buongiorno a tutti, il Festival Interceltic di Lorient non è solo musica, è anche sport e infatti ci troviamo oggi a Kévan dove c'è il golf de Val Kévan e dove oggi c'è la premiazione di un trofeo che è il 24esimo trofeo interceltico di golf, quindi andremo a vedere cosa succede. A presto. Siamo in presenza del signor Raymond Le Vernet, oui, che è il presidente dell'associazione sportif du golf de dell'associazione sportive du golf de Val Kévan. Siamo infatti sul comune di Kévan, il golf 18 buchi, percorso di 18 buchi su 100 ettari. E il presidente ci ha fatto visitare. Oggi c'è la competizione del 24esimo trofeo interceltique de golf. Si chiama golf, alors ça s'appelle comment ce trophée? Alors, ça s'appelle le Golf Celt Trophy, golf, Celt parce que ça regroupe les pays celtiques, trophy pour trophée. Donc il essaye de regrouper tous les nations celtiques de l'Europe et de l'Europe, donc de l'Écosse, de l'Irlande, de Pays de Galles, l'île de Man, la Galicie, les Asturies et bien sûr des golfs du Grand Ouest, Bretagne. Quanti concorrenti ci sono oggi? Alors, il y avait combien de participants? Donc aujourd'hui nous avions 164 compétiteurs. Persone competitori. Quanto dura la competizione? Alors, ça dure combien de temps Alors la compétition a duré sur 2 jours. Les premiers jours sur le golfe de Plumeur, qui appartient aussi à Lorient Aglo, et le golfe de Kévan. Allora, la competizione dura 2 giorni. Il primo giorno si gioca sul golf di Plumeur. Allora, sono 2 percorsi di golf che appartengono all'agglomerazione di Lorient, cioè Lorient Agglomération, sono 25 comuni che si sono raggruppati per gestire certe cose molto importanti e questa agglomerazione di Lorient gestisce questi 2 percorsi di golf. Allora, l'altro dove hanno giocato ieri era sul comune di Plumeur e il golf si trova lungo il mare, vicino al mare, e oggi siamo fortunati perché questo golf di Kévan è più in campagna, dunque siamo un po' all'ombra e un po' ventilato, siamo molto fortunati perché da tanti giorni fa molto caldo, non siamo abituati. Dunque i giocatori golfisti vengono dunque dai paesi celti che sono rappresentati lì a Lorient durante il Festival Interceltique de Lorient, dunque dalla Galizia, dalla Bretagna, Scozia, Galles, Cornovaglia, Irlanda. Il primo trofeo è stato suggerito dall'associazione del golf al festival o è il festival che ha chiesto? Comment est née la première édition, cette idée de faire un trophée? Nous faisions déjà un trophée. Et puis avec le festival, on a dit ça correspond tout à fait à l'esprit du festival, donc on a rejoint le festival. Mais au départ on faisait déjà une compétition. Allora, all'inizio facevano già una competizione e hanno deciso di presentarsi al festival, alla direzione del festival, per fare tipo essere partner e raggruppare il festival e il trofeo di golf. Mentre l'associazione da quanti anni esiste? L'associazione esiste Depuis 28 ans. L'associazione esiste da 28 anni. I 24 stagioni, i 24 anni sono stati di fila o c'è qualche anno che è saltato per qualche motivo? Alors les 24 trophées, ils ont eu lieu les uns à la suite des autres ou il y a eu quelques... Non, tous les ans. On a fait un trophée tous les ans depuis... on a commencé il y a 24 ans et tous les ans on fait un trophée. Donc hanno iniziato 24 anni fa e ogni anno hanno fatto un trofeo. J'espère que notre reportage fera que des joueurs de golf italiens viennent en Bretagne. C'est pour ça que... Ouais, parce que vous avez des bons joueurs, la famille Molinari. Oui.
Sì, il signore Navinec spera che così gli italiani possano sapere che qui, venire a conoscenza che qui in Bretagna, vicino a Lorient, ci sono due percorsi di golf e che tutti quanti possono venire, sono aspettati e benvenuti. Et cette année, c'est encore le golf de Val-Thévin qui va gagner. L'année dernière, on a déjà gagné. Cette année, on gagne encore le golf Allora, de Thévin. c'è una squadra che rappresenta il golf di Valcheva e la squadra di qui ha vinto l'anno scorso e quest'anno vincerà ancora di nuovo. Ma durante l'anno ci sono altri trofei a cui degli stranieri possono partecipare? Pendant l'année, il existe d'autres trophées Oui, auxquels bien sûr. les étrangers peuvent participer. Bien sûr, on a tous les de fin mars à fin octobre, tous les dimanches, on a une compétition, Da fine une marzo, animation avec des partenaires qui sont des commerces locaux, des marchands de voitures, des banques, des partenaires avec qui nous organisons tous les de fin mars à fin octobre des compétitions tous les dimanches allora, qui regroupent 100-120 joueurs. allora, ogni domenica, tra fine marzo e fine ottobre, ogni domenica c'è una competizione che sono sponsorizzate dai partner. Voilà. E dunque tutti quanti possono venire, iscriversi e venire a partecipare. Ok, merci. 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 Ok. Évidemment, vous ne pouvez rien contre la jeune cavalerie québenoise, composée de Frédéric Roland, Jordan Thiou, Clément de Lavennec et Antoine Moller. 261 points, 7 points de moins que l'équipe de Plumeur, enfin de deuxième équipe. Bravo messieurs. Donc ils auront le droit de mettre sur leur maillot 2 étoiles. Étant donné que c'est la deuxième année qu'ils gagnent, à suivre. Bravo. Bon mes jeunes. Vous allez pouvoir prendre la coupe, la soulever, prendre des photos. Il faut passer à la postérité. Après, elle est lourde. Merci. Vous prenez la coupe, là, vous la levez, mais elle est lourde. Moi, c'est pas de mon âge, ça. C'est pas de mon âge. Ceux qui ont gagné, il y a des boîtes vides. Si vous voulez, rentrez chez vous sans abîmer les cadeaux. Jordan, s'il te plaît, on n'a pas fini. Voilà. Jordan, ce mec, le début de la gloire. Vous avez gagné ou pas là? Oui. Attends, les gars, ouais, je sais bien. On gagne tous, c'est difficile. À force de lever les pattes, ils n'ont plus de force. À force de tout gagner, c'est difficile. Allez, lève la coupe. Allez. Petit Antoine. C'est grâce à moi ça. Ouais, encore plus haut. Je vais tous. Là voilà, super. Et ben voilà. Et ben voilà. Bravo.